May talni puila salmario Tripura State Cooperative Bank ni amjong rwna thangwi hasteni kwbangma Tiprasa siklarok bus phildak twi wngwi lahar patimungo kwlaimani. Langma chomani Dipraj Debbarmani patimung thaio. Bono karwibo kwbangmano sak dukhu manbaimani. Patimungni koktwma manwi bubagra bini sengkrakrokno dagimung rimani sak dukhu mannairokno eba lahar patimungo kwlainairokno chubana bagwi. Aboni bisingtwino chubana bagwi GB sakhamnogo thangwi soika YTF ni Central GS James Debbarma, Tipra Mothani adong Gurupada Debbarma, YTF ni Organizing Secretary Swarna Kumar Tripura tei Bapi Debbarma akosong. Ha bubagrani rihorjak rangno sak dukhu mannairokno rinani bagwi thanglaikha kaisa bodol. Aswk simiya bwskang salo tongmung chubachu nangkhe chubanai hinwi bo sakha YTF ni Central GS James Debbarma. Hambai joto khapangni takhuk tei bukhuk songno. Chwng saimano thanai 1 tarik May 2024 o je Dima Hasao kaisa bus accident incident wngmani, a accident o kwbangma borok injured wngkha, tei aboni bising khoroksa chini takhuk Dipraj hwnkhe to bo langma chokha. Phiya a incidents no chubachu khlainani bagwi chini ha bubagra o dagimung bai chwng bini haino hai je accident wngjak victims rokno nainani bagwi chwng tini GB hospital o phai sokphaikha. O GB hospital o borok Silchar ni hoite oro refer khai hojak baimani, transfer khai hojakha. Borokno chikitsa khlainani bagwi tei better treatment ni bagwi financially support khaina bagwi chwngno Maharaj dagimani bai financially je Maharaj chubamani no chwng borokno tini hand over khai rwphaikha. Gai bwskangni salo taibo je jagao chwng connect khaimani chwng khnakha tai khoroknwi khoroktham hospital o kwrwi borok nokni bisingo no laisuwi treatment khai tongo tei borokno bo chubanani bagwi chwng chaitogwi tongo. Tai dakti dakti borok bai chwng connect wngwi je ha bubagra dagimani chubanani bagwi chwng borok bai malainai. Hambai mano officers khai chini ha bubagrano aswk borokni chayani time o, hamyani time o borokni logi phaiwi bacha phaimani bagwi. Tai ang koinani muchungo joto chini leaders rokno, joto para amchai kamini bororok jani jani gana o tongnai je incident wngjak rok, victims rokno je mansak jani jani yak chukti khe chuba lai man thangkhe belaino kaham. Hambai. Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuro Psychiatrist akosong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rok bo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi, phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100 tei kisa kokduk number 8575827871. Lembusara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutara nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. nini ani jotoni college, Rajashree College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosra, Tripura. Kokduk number 9873673875. Khulumkha jotono no, Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani kha kaham yapharo. O Swarna Akshay no twi. Phaini 1st May ni simi 11 May jora norokni bagwi offer chengwi rwjaknai Swarna Kamal ni Udaipur tei Agartala showroom o. O offer o tongnai rangchak paithani 300 off tei diamond paithani per gram 100 off tei loge o tongnai 100% making charge o. Mega lucky draw o tei lucky draw o tongnai rangchakni necklace tei rangchakni puisa tei bumper offer o tongnai diamond ni ring. Aibrum no tongnai rangchakni coin tei sokat bo rwjaknai. Phaidi hinkhe jotono no lamsogo. Hambai.